Shvngbe kaq svng pà mvrá dvni rø vdu we Gvray mungkà Yohan dvbùshà mungkà 14 tø 6 ciq kèní 14 ciq høq íe. Yesuí ang koqcv́nrì svng nøt shvlò mò we. Yesuí ang svng, ngà nø tvrà nvng dìnglòng nvng gønshaq ǿngàe. Ngà taqkèní wa mv-í nìnø Vpè yv́ng svng kagǿ í gø dí mvlúnò. Namaqí ngà svng èsháshà rvtnø ngà Vpè svng gø èshánønge. Vkvt kèní kokvt namaqí ang svng vsháshaq í nø yv́ng gø vyv́ngshaq íe, a lòe. Filipmí ang svng, Vkàngpèá, Vpè, nøngmaq svng dètanshà, kvt nø nøngmaq nøt shø̀m mìe, a lòe. Yesuí ang svng, Filipmá, ngà nø namaq nvng yadv́ngte vlé dø v̀l ì we, nàí ngà svng shvni mèshv́ngà ma? Ngà svng vyv́ngshaq gǿ í nø Vpè svng vyv́ngshaq íe. Nàí kadøwa Vpè nøngmaq svng dètanshà èwa ma? Ngà nø Vpè vdòng taq vl nø, Vpè gø ngà vdòng taq vl we svng ngà mèkv́m ma? Ngàí namaq svng shø̀nò we kàrì nø ngà nøtní shø̀nò we mø̀í, ngà vdòng taq vl pè Vpèí ang bv̀nlì wàò we mv̀ng íe. Ngà nø Vpè vdòng taq, Vpè gø ngà vdòng taq v̄le. Ang kà svng èkv́mnøng, nì ngàí wvng bǿngà we tiqlv́m bv̀nlì rì rvtnø svng èkv́mnøng. Í kadøng namaq svng v̄lvt nìni ngà kaq kv́m gǿ angí nø ngàí wà ngò bv̀nlì rì wà lú ngòe. Mvdv̀m té ring we bv̀nlì gø angí wà lú ngòe. Walv́m wani ngà nø Vpè yv́ng svng longv̄me. Vpè nø angcè pè taqkèní ngòr dvgùng lúnlv́m dvpvt bø̀ng taqkèní namaqí kapv̀n èrøtnøng nìnø pv̀nni ngàí wá daqìe wae. Kà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.